nukmani ochai naiwi. Ochai naiwi nai sori hamya bari tongkha bole. Hwnkhe ang uansukgo ta ochai se naio hwnkha hwnkhe ba ang bo to sai mana nang bole. Ang sai mana nango, bu agi rogo bo ochai rok mwtai rwma nukya diba? O nailaio ako, hwnkhe sakno bo naijak bole. Nwng le o tabis kan rwnani hwnmani le tamo hwnwi uansukha, o tabis kaisa tabuk to tongo, nono mane kha bathakya, yang yang irai birai wngwi tongkha, nono mentally hwnwi bo chongwi tongkha, uansugwi tongkha, hwnkhe ba a jaga nini teibo hamjwkmung kotor khlainani muani kaisa swnamwi da nono obo hai tabis rok swnamwi tongkha, abo nwng tamo uansuk? Abo hai hinkhe bo jama khe abono uansukgo, ang je uansukgo je abo kahamni bagwi de hamyani bagwi de, abo nwng bono hamjak, bono hamjakna bagwi de rwma kwlai khe, bo abo saimana muchungo. Saimana muchung. Khe bo tangno aphuru jabardasti khe kanwi rwkha do kankha. Kandi ar tabis no kandi hinkhe ang saka kanya, hinkhe kandi hinkhe kankha do. Kanma pore ani teibo sori rok barima hai wngo. Sori teibo jolok jolok sori rok khama hai wngo. Hinkhe abono aphuru hwnkha hinkhe teibo ang teibo bono naisingma yang thangkha. Tabis rok kama pore bo mwtai rok rwmani pore asol history abo sa ang niji bo chabwi ma yang thangkha abo sanani line o. Abo tangwi abo hai wngkha, karon abo ano khogwi khaimani samung bwla. Mane tabis kankha hwnkhe no nini bwkhao mane amung chimang thang bai Amung chimang thangkha hwnkhe karon ang bo, bo ano sawi khaimani ya bwla. Hwnkhe aboni bagwi ang line khe rok kok saimaya rok phano ang thangmano. Tang hwnwi ano khogwi khaimani, ani bwskango samani hwnkhe ang line khe kok saimankha mo. Hwnkhe ano bo tabis rok kama pore ang teibo lamsa teibo kobor hai barikha do. Hwnkhe bini kok rok khwnaya wng thangkha, bini mwkhang rok naisingmaya wng thangkha. Hwnkhe abo hai kheno walaimung phaikha, naisingmalai wng thangkha, kisa misa gada gada wnglaikha, akulaikha, hwnkhe bwkhwnai rok jangwi rwrwngmo sapuwa. Ang soito kok sawano bo je ano bora ano swkal swnamo, bora ano hodem bihik rok swnam tongo, swkal rok swnam tongkha. Thikno ang gosikha, bo ano tabis rwmani pore no teibo sori bari buinai khe, bo ano kaham da khaina thangkha, ang saimaya kaham no khaina thangna, hwnkhe kaham khaina thang tini bo tamo wng thangkha, abo to ang saimaya, ang bono bo hamya sana thangya. Hwnkhe ang tabis rok ang bwkhwnai rok jangwi rwmo, ang bini bo ani bwsai mwkhang bo naising maliya. Hwnkhe Mane nwng nini logini mwkhangno nwng naisik maliya? Naising tangwi omo hai wngkha ang saibo maliya do. Hwnkhe tabis rok kama pore tei barikha. Hwnkhe aphuru hwnkhe bulai toklai wngkha, hwnkhe bubo bukha, ano bumang, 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 abo bulaimani bisingo kok bo tongo, hwnkhe kok kwbangma omo hai rok tongo. Hwnkhe buina khe ano khadoni khiklai bukha yakung rok robonjak. Hwnkhe aphuru khe ani aro ni khoroksa bai rok phainai hwnkhe, bai rok phaini mana khaikhe borok khairokjago makhano. Norok tangwi bono aswk hai khlaima kwlaikha. Hwnkhe a soito rok pura bebakno chetharna thang hwnkhe to tongo tongo. Hwnkhe tobo ang aswk rok khai sanani thanani di bo naina thang hwnkhe bo jeduk chetharna thang hwnkhe abo chetharjak thanai. Pura bo to dormo no twibo prochar khlai khe pura dormo no twi no abo chetharjak sinai abo. Omo hai. Bumung tamo songkha bini? Bini bumung Tori Debbarma. Nini khe? Ani bumung Sunam Debbarma. Hwnkhe tamo kha. O tini ni se video o chwng nukha je hisangni tongmani bisingo no bo hai effect wngwi tongmani. Tabuk takhuk Torit bai Sunam Debbarma no bwle na. Hwnkhe obo hai nukhungo jwngjal wnglai tonglaimani bisingtwino tabuk tini Sunam Debbarma kok phirimung rwkha takhuk Torit no. Tamo kok saka norok nai manai, khwnai manai. Hambai. Tabuk da ang oro phaimani karon hwnkha hwnkhe songsaro ang kaijakmani aswk 14 bosor wngkha. Ani bwsai bai nukhungo kunu respect kwrwi, mane goina khaijakya. Goina khaijakya hwnkhe bo tei khe goina khaijakya, bihik ba bwsai nukhungo walai suklai hwnkhe bo tei khe goina khaijakya. Walai nam nangya, sulemna nangya, kaisa respect ni kunu sonman kwrwini bagwi ang tabuk nogo omo hai khe ma kwlai phaikha. Tamoni bagwi nono le goina khaiya? Kaisa goina khaiya hwnkhe ani nukhungo to ani kunu darap kwrwi, bai kwrwi, kebo kwrwi, rang ri kwrwi, bigra bwsa. Hwnkhe ano jesphano khlai thangbo kunu kwrwi, ang ano mungsa sani bo kunu rimiya. Ang kunu rimiya, aboni bagwi mane omo hai phano borok history swnamwi nai, abo swnamjak bising swnam, bo tei khe swnam, bo simi saimano, abo ang aswk saimano, sana thangliya, ang bono hamya sana thangya, ano sana thangya, tang khe ani suk dukhu mamani ba ani bwkha agar nangmani karonwi ang usulwi bo phaikha, ang mwtaini chorono swmai bo tangkha, ang sara jibon mwtaini bagwi seba khai thangsinai. Ang kebo bai yasuk thaisa kokjakyaui, kebo bai thaisa hwnjakyaui ang tangwi se phano chai thangani, santi khe thangani hinwi nai ang aswk oro phaikha. Actually abo kunu phaini Mahadev kunu kaijakma buya, kunu buya, mwtai mano buya, kunu buya. Mwtai to jotono manwi mano, ang bazar ni phano pai kaijakma, ai, mwtai bazar ni phano painai khe chwng satroi sok mano. Satroi sok twi ma baile aro Mahadev kaijago, o Arjun Thakur aswrokno ma hwnkhe bodnam khailai, nwng walai, walai hwnkhe ba, nwng chajak khe ba ano sadi ta, ang ani kokno bodnam khaidi. Aswrwng kokno nwng tangwi bodnam, torile tangwi bodnam khlai ba. Hwnkhe aro keboni dus kwrwi, ang se se siniyaku, aroni guru songno pura se siniyaku tabuk laga ang. Ang sori naijakmani aroni sicho mangsi, aroni sicho, sicho, sicho se nailaio.